Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 6, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu Falam peng ah ralhrang in bom 20 tlun an thlak. Chin Brotherhood le CC hnih ding Mizo CM thucah. Ralhrang pawl ih vanzam hmunpi an kap. Ralhrang pawl in Thailand an tibuai thei ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng ah ralhrang in bom 20 tlun an thlak. Chin ramkulh Falam peng, Sumhrang khualun le khuathar ah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun December ni 5 sun hnu ah Waithrual vanzam thawn bom 20 tlun an thlak tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Hi thu ah Sumhrang khuasungmi pakhat cun December ni 5 sun hnu ah ralhrang pawl in Waithrual vanzam thawn bom 20 tlun in thlak. Khuasung mipi pawl cu hmunram nu ralhrang hong luh pek te ihsin a him ding ti kan ruahnak hramlak le hmun dang ih ral kan rak tlan cia ruangah bom thlaknak ruangah mithi le hriamhma ah kan um lo. Khuasung mipi pawl cu hmun dang ih ral kan tlan thluh ruangah ralhrang bom thlaknak in tualsung mipi umnak inn pazit a siat ih tualsung mipi umnak inn zianghmuah a kang ti kan thei lo. Sakai ramṭhen Kali khuapi in Chin ramkulh pan ih hmunram nor ralhrang pawl cun Chin ramkulh Falam peng Uibula khuapi an hon luh cil ih Uibula khuapi ah ralhrang thazaang 100 tlun a um lai tiah kan thei. Falam khuapi pantu ralhrang pawl kha an um. Cuih ralhrang pawl cu tufang ah Chin ramkulh Falam peng Sumhrang khua kiangkap ah an thlang zo. Sumhrang khua ihsin Falam peng Laizo, Lungpi in Falam khuapi pan thei dinhmun an si. Tuvekin hmunram nor ralhrang pawl ruangah Sumhrang khuasung mipi telin a kiangkap ih tualsung mipi pawl cu a him ding ti kan ruahnak ah beunak hawl ral kan tlan tiah Sumhrang khuasungmi pakhat cun a sim. Cuvekin Kali khuapi in Chin ramkulh Taingen lam ih hmunram nortu le Tidim khuapi in Taingen lam pantu ralhrang pawl cu Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl in thisen le nunnak tam zet thawn ralhrang kawngsil kut sung rak lak theimi Falam khuapi la thei sal dingah Falam lam panin hmunram an nor vivo. Taingen in Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu Falam peng Valung khua an thleng zo. Falam khuapi luhcilh tumtu ralhrang pawl cu Chin dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa takin an rak do. Kap hnih karlak dovawknak ih ralhrang lam mithi le hriamhma ah an tam tuk ruangah ralhrang pawl cu thazaang an bet aw. Cuih tlunah vanzam thawn ei in an thlak aw. Chin ramkulh luhnak hmun tinkim rori in ralhrang pawl cu hmunram an nor ruangah Chin dothlengnak sualtu pawl dinhmun in ralhrang dovawknak fehpi a har zet. Hmun khat ah komkhawm aw thluh thiam loin kanmai hmunram ciar in ralhrang dovawknak kan fehpi. Chin ramkulh hmun tinkim in ralhrang pawl cu an lut rero nain ralhrang dovawknak kan fehpimi kan colhsan tum lo. Pehzom in ralhrang dovawknak fehpi vivo kan tum. Dunglam in thazaang in pe in dinpitu mipi pawl khal pehzom in thazaang in pe dingah kan lo ngen duh ngaingai a si, tiin CDF CDM Siyin lam cun an sim. Chin Brotherhood le CC hnen ih Mizo CM thucah. India ram Mizoram kulh Aizawl khuapi an tuahmi Together for Humanity Friendship Dinner zanriah kiltlaknak an hmanmi ah Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma cun Chin ramkulh sung ih buainak, mah unau karlak ih rem awk lonak, mah le mah theihthiam awk lonak pawl phunhnam zawng ih cinfel kan tum a si le ziangtik hmanah hlawhtlinnak timi a um lo ding, ziangtluk ih thu kan rel hmanah ziktluaknak timi a um taktak thei lo ding, tiah Institute of Chin Affairs, ICA pawl ih hohanak in an tuahmi zanriah kiltlaknak an hmanmi ah a sim. Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma cun a hleice in Chin ramkulh sungah Chinmi mah le mah karlak ih lungrualnak, theihthiam awknak le ṭuantlangnak, remdaihnak timi a um lo a si le kan ral pawl in olsam zetin in neh ding. Ruah lo pin kumkhua in kan ral kut ah kan tanglan thei. Hruaikai awknak, uk awknak lamah a hleice in Chinland Council CC le Chin Brotherhood CB cun ka hmaika lawngah remdaihnak le rualremnak an tuah ih Chin National Council khal an din. Hi pawl a tak ih a cansuah theinak dingah cun khua kan tlai tuk pang maw aw ti ruah ding a um. A hleice in hotu pawl a simi Chinland Council CC le Chin Brotherhood CB palai zaten ra in Minister zung rori ah keimah cu theihpitu ah in hmang. Ziangkim remdaihnak, rualremnak pawl kan tuah thluh. Kan zate cohlan theimi hramthawk dan le dun pawl khal kan tuah thluh. Lungkimnak thawn nemhngetnak tuah dingah le hminkhennak kan tuah ding fangah khalam ah buainak le hnaihnok awknak a rak um lala. Hi pawl ka ruah tikah ka riahsia in ka ninghang zet. Phunhnam zawng ih hmalaknak kan neih pang a si le phunhnam zawng ih biakrem awknak kan tuah tum pang a si le ziangtik hmanah hlawhtlinnak timi kan hmu thei dah lo ding, tiah Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma cun CB le CC hnenah thu a cah hai. ICA pawl hohanak in tuahmi hi caan sarah Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma cu special palai rori in a tel ih cuih tlunah Pi Lalrinpuii Minister, Health and Family Welfare Department, Professor Lalnilawm, Minister, Public Health Engineering Department, Government of Mizoram, Pu MS Ralte, Central Young Mizo Association, CYMA, Pu Sanghminthanga, Mizo Zirlai Pawl, MZP, Tlangval Rohlimpuia, Students Union, MSU le Salai Stephen Pabia, ICNCC CB pawl khal an tel ih thuhmaihruai simnak khal an nei fingfing hai. Hi Together for Humanity Friendship Dinner ah hin Mizoram le Myanmar ihsin rinsammi palai minung 130 tlun an tel thei, tiah ICA lam cun an sim. Ralhrang pawl ih vanzam hmunpi an kap. Paku ramṭhen Tawngu District sung ih ummi ralhrang council pawl ih K2 Martyrs vanzam ṭumnak ih tlunlam ralkhamnak le jammer pawl cu thihcil dawn thawn bom an thlak, tiah Wara Hing cun December ni 5 zanlam ah an sim. A liamcia December ni 4 zinglam ah Wara Hing pawlkom pawl cun Operation Thunderbolt hmin in ralhrang council pawl ih rinsan zetmi le an uar sawn awk zetmi K2 Martyrs vanzam ṭumnak hmunpi ah san a man zetmi FPV thihcil dawn pali in an kap ih, thihcil dawn an kahmi pali sungah pahnih cun an tumnak rori an kap ngah. Cuih dawn thawn an domi a ralhrang council pawl ih tlunlam ralkhamnak le jammer retnak pawl khal a puahsiat thluh. Dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in thihcil dawn bom an thlakmi ah ralhrang pawl in dawn bom thlak tekin hum awknak jammer cek khal a puak kang thluh. Ralhrang pawl ih vanzam ṭumnak hmunpi kap ngah thei dingin a liamcia kum 3 lai ihsin timtuahnak le hliakhlainak kan rak nei. Kan dungkum ah khan anti-jamming drone hrangah ralring cia in kan rak um zo. Hi ralthuam tuahsuaknak dingah kanmah tein ramri tangka kan hawl tikah kan duh vekin zamrang zetin operation kan fehpi thei lo. San a manmi thihcil dawn tuah dingah kum 1 kiangkap kan rei, tiah dothlengnak thuthang hrampi cun an sim. Thihcil dawn bom thawn kan do hnu ralhrang lam ih thi le hriamhma an tam tuk ruangah ralhrang pawl cun Mi-35 thawn bom in thlak. Hi bom thlaknak ruangah kannih mipi ralkap lam nunnak liamtu le hriamhma kan um lo. Hmun himnak kan thlen hnu lawngah tuvekin thusuah kan tuah theimi a si. Operation Thunderbolt cu Wara Hing pawlkom pawl hohanak in hnaṭuanpi mipi ralkap pawl a simi Tantawng sak lam ih cangvaihnak tuahtu mipi ralkap le a dang hnaṭuanpi pawl thawn kan fehpimi a si, tiah Wara Hing pawlkom cun an sim. Ralhrang pawl in Thailand an tibuai thei. Myanmar ram sungah 2025 kum December ni 28 ralhrang pawl ih hrilawknak an tuah dingmi ah hin Myanmar ram sung buainak lawng hman si loin ram veng he a simi Thailand ram sung tiang an tibuai thei. Ralhrang pawl in hrilawknak an tuah dingmi ah Myanmar ram sung buainak, Thailand ram sung tiang buainak, ramri kilhimnak, budget le ramri thu pawl ah buainak nasa tak a suak thei. Ralhrang pawl in a lem hrilawknak an tuah hlan hmanah Thailand ram sung tiang ralthuampi an kap puak rero zo. Thailand ram sung ih tualsung mipi umnak inn pali hnakin mal lo khal a si. Cuih tlunah hriamhma ngahtu khal an um. Ralhrang pawl ih hrilawknak in Thailand ram pumpi a hnor thei, tiah Chiang Mai phunsang tlawng ih kilhimnak thu thawn pehpar aw in ralhrang dokalh ih thusuah an tuahmi an tarlang. Ralhrang pawl in Myanmar ram sung ih hrilawknak an tuah tum ruangah tufang buainak hnakin buainak a sosang vivo thei. Cuih buainak cu Thailand ram hrangah phurrit ah a cang thei. Ralhrang pawl ih a lem hrilawknak an tuah dingmi thu ah thuanthu zawng in a tak ih zunzoinak tuahtu pawl cun ralhrang pawl in hrilawknak an tuah tum ruangah ziang ruangah Thailand ram pawl in kilhimnak an la ciamco timi thu ah a hnuai lam vekin an tarlang. Myanmar ram sung ralbuai ruangah nitin rori in ramri kan in Thailand ram sungah an lut. Thailand ram sung ih lut Myanmar ram mipi pawl cu Thailand ram pawl in minung nunnak ruat in bomnak khal an rak pe ringring. Kum tinten bat ting 300 in ting 500 tiang Myanmar mipi hrangah an hmang. Myanmar ram sung ih buainak a suah vivo a si le ralhrang pawl ih an fehpimi hrilawknak ruangah Myanmar ram sung ih himnak a um nawn lo a si le davawknak a sosang sinsin a si le Myanmar mipi pawl cu tuihlan hnakin Thailand ram sungah an lut ding. Cutin Thailand ram pawl cun Myanmar mipi hrangah kum dang hnakin an tangka cem a nasa sinsin ding. Ram sung buainak ruangah uktu um lonak hmunram pawl ah rapthlak takin thil ṭha lo rit theih siam phur in an zuar ding. A hleice in Shan ram saklam le Myawaddy hmunram ahcun Thailand ramri ah bumawknak in a khat ding. Dik lo zetin sum an dawng ding. Myanmar ram in Thailand ram ah rit theih siam phur ding. Cutin Myanmar ram ruangah Thailand ram pawl in an tuar phah thluh ding. Thailand ram mi le sa pawl khal Myanmar ram ah an hruai lut ding ih dik lo zetin online mibumtu ah an tuah thluh ding. A liamcia kum 2 sungah khan Mae Sot, Sukme le Phakphara pawl ah ramri kan in davawknak, Myanmar ralhrang pawl ralthuam meithal thawn Thailand ram sung ih luhnak, Myanmar ralhrang pawl in Thailand ram sung tiang ralthuampi an kahnak, Thailand tualsung mipi inn siatnak pawl a thleng. Curuangah ralhrang pawl ih an fehpi dingmi Hrilawknak ih kilhimnak um lo a si le a tlun ih tarlangmi hnakin Thailand ram sungah buainak a sosang sinsin ding. Curuangah tu ihsin Thailand ramri kiltu pawl cu ramri ah an duty ṭhepṭhep thluh zo. Myanmar ram zatek sungah 56% ah buainak le doawknak a suah rero zo ruangah mipi zatek sungah 20% pawl lawngin ralhrang pawl hnenah vote an pe thei ding. Cu hmunah ralhrang controlnak lawngah vote an pe thei ding. Ralhrang le anmah thawn a naihniammi pawl lawngin hrilawknak ih an zuam ve tum ruangah tlangpar le ralhrang dokaltu party pawl cu ralhrang pawl in biakhiah tuahsakin hrilawknak an zuamter tum. America, Europe le nitlaknak lam ram pawl cu an hmuhtonnak a tam ruangah mipi duhnak tel lo hrilawknak, ralthuam rinsan ih hrilawknak, biakhiah nei hrilawknak pawl cu official in an cohlang thei lo ding. Mipi ting 30 pawl lawng ram sungah an um. Cuih mipi pawl kha ramsung buainak ruangah harsatnak tongtu pawl an si. Cuih hmunah cun hlawhtling zetin hrilawknak an tuah thei lo ding. Hrilawknak an ṭheh hnu 2008 dan hrampi vekin ralhrang pawl cun Hluttaw Parliament 25, Defence, Home Affairs le ramri ministry hmunpi pawl ah kilhimnak an la ding. Anmai controlnak hnuai an ret thluh tum ding. Ralhrang pawl in an thuneihnak an suah lala ding. Cutin Myanmar ram sung raldaih tiang um nawn lo ding. A ra lai dingmi December ni 28 hrilawknak ah ramsung buainak le doawknak pawl tlakniam thei lo ih a dikmi ramkhel timi a um thei lo a si le Thailand ram sungah beunak hawl raltlan an pung ding. Nitin deuh thaw in ramri ah buainak a suak ding. Dan kalh in hnaṭuantu an pung ding. Cutin Myanmar ram sung hrilawknak ruangah Thailand rammi pawl in an tuar phah ding. Ralhrang pawl in Thailand ram an tibuai thei. Cutin ram hnih karlak ah buainak a suak lo ding timi sim a theih nawn lo, tiah ralhrang pawl ih a lem hrilawknak an tuah dingmi thu ah thuanthu zong in a tak ih zingzoinak tuahtu pawl cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.